adlaw mga kalbayognon. Kaupod na liwat niyo ang iyo Secretary Elena Manadayday Cortado. Ngan ako liwat ang EU Vice Mayor Rex Daguman. Welcome sa atong programa Pa-Speak Up. Kung diin, klaro ang balaod, klaro ang serbisyo. Para yan nga episode, pag-iistoryahan naton ang usa nga importante nga ordinansa nga nakatutok sa seguridad ngan katalwasan sa naton komunidad. Sakto ka Manaday, ini mao ang Ordinance number 2017-08-010, Prohibition on the selling or retailing of liquid petroleum products in soda bottles, o mas kilala na bote-bote. Vice, ini nga ordinansa gin-sponsoran ni Honorable Alex Hilera. An iya pinakatuyo mao ang pagprotekta san kinabuhi ngan mga panag-iya sang katawhan. Kay kun ang LPG ibubutangla sa plastic o soda bottle, delikado gud ang posibilidad sin sunog o pagbuto. Correct, di nila simple na pagbaligya ini, kundi threat ini sa seguridad. Mao nga klaro nga gisumat sa ordinance, bawal magbaligya, mag-retail, o magpundo sa LPG sa bote-bote o sugad ng mga surundanan. Pero Vice, sino man ang magpapatuman sini nga balaod? May datulong nga otoridad, barangay officials, ang atong PNP, nga ang Bureau of Fire Protection, pwede sila magkonfiskar sa LPG, nga nakabote, nga turn over sa designated storage area. Kung sakyanan naman ang ginagamit sa pag-transport sini nga bote-bote, may penalty gihapon. First offense, 3,000 pesos. Second offense, 5,000 pesos. Kung peddler o bisan sino na madakpan mismo nagbabaligya sa bote-bote, direkta ini na penalty 5,000 pesos fine o hasta 8 ka bulan kapag kapreso, depende sa desisyon sa korte. Klaro good, Vice. Diri ini simple nga violation law. Ini may dako nga epekto sa tanan. Mga kalbayognon, ini na ordinansa ginhimo para sa atong kaluwasan. Ayaw na kita pagrisgo, pinaagi sa bote-bote. Mao good, Vice. Labi na yan na nga panahon nga importante ang safety. Diri naton pwede ikompromeso ang kinabuhi ngan panimalay. Padayon kita mag-aram, magpakiana, ngan mag-speak up.